Cuénteme qué está haciendo, mujer. Estoy montando la fogata. Haciendo fogata. Sí. Órale, Esto es pues. maravilloso. Y a mí se me da juntar fogata, mira. Ligero, ¿verdad? Eso estoy viendo. Con un fósforo, fíjate. Del agua saqué leña, estar bien seca. ¿Crees? Casi queda el agua, la estoy sacando. Mira. ¿Cree que vamos a poder ver las estrellas fugaces aquí? Tal vez. Mire cómo se ve allá, cómo se logra ver allá. Ah, sí, se ve lo rojo. Sí, se ve bonito. Se ve bonito todavía. Sí. De usted solo se ve la silueta.